Segitabu kia Isaya ekibungo kiene kemerongo etano ekengese ya kianda. Isaiah 50 verse 9 yote banga nama omonene Nyasaye nankonye muntu ki oranyale kona jira ekina una nomo mochinde rora abubonsi nabagote buna eanga mbali yegu buna eanga ekoliegwa nebiwankwa yansome naende nama omonene Nyasaye nankonye muntu ki oranyale kunachira ekinanga nomo mochinde rora abubonsi nabagote abuna eanga mbali yegwe buna eanga ekoliegwa nebigwankwa mwanchumerere Ndizi TV ege bunge kiniko gyoto semelinga Nyasaye nere ole nokubwa nere tukurukanga nere manyara Frida na boigo abantu bonsi nonya naye twensi ntoyo asenseye asama tuko onsi asigo ntubwate kera esababu bose kera egento gekwene kinga ntubwate tubwende tukumutamira Nyasaye asingencho Nyasaye nere obotamiro bwoito ende ondete yoranyare enseye oranyare kurigereria tebenga oyo nere orabega gonkonya monya bantu nabawukwiyerinse kurinde kora mutamira Nyasaye nabo gakoba okubwa kwao. Yes, Frida abuno ekibungo gitu gyo ikirema mbia bono. Amen. Timatunu bwate kyo komenta. Turagidira. Ekanisa